Buenos días, mi nombre es Kerly Elizabeth Infante Hernández, soy estudiante de la carrera de Enfermería, segundo A2, pertenezco a la Universidad Estatal de Milagro. En este caso vamos a realizar la valoración mediante el examen físico del tórax anterior, lateral y posterior. Muy buenos días. Buenos días, toma asiento por favor. Gracias. Mi nombre es Kerly Infante y soy la persona encargada de atenderlo. En este momento le voy a hacer unas breves preguntas. ¿Cuál es el motivo de su consulta? Chequeo rutinario. ¿Su nombre? Ricardo Infante. ¿Me ayuda con su edad? 21 años. ¿Estado civil? Soltero. ¿En este momento trabaja? No. ¿Alguna enfermedad grave que presente? Ninguno. ¿Enfermedades hereditarias? Tampoco ninguno. ¿Alguno de sus familiares sufre de hipertensión, diabetes? No. ¿Presenta alergias? Tampoco. ¿Algún medicamento que tome? No. ¿Algún tratamiento? No los sigo ninguno. Ya, ¿cuál es su religión? Cristiano. Ya. ¿Presenta alguna dificultad respiratoria? No. Entre los focos de auscultación podemos encontrar 5. El primero es el aórtico, que está ubicado en el segundo espacio intercostal, junto al borde del esternón derecho, en el lado derecho. El pulmonar está ubicado en el segundo espacio intercostal, al lado izquierdo, en el borde del esternón izquierdo. El aórtico accesorio está ubicado en el tercer espacio intercostal, junto al borde del esternón izquierdo, del lado izquierdo, y el tricúspide está ubicado entre el cuarto y el quinto espacio intercostal, en la parte inferior del borde esternal izquierdo. Y el mitral está ubicado entre el quinto espacio intercostal, a nivel de la línea media clavicular, en el lado izquierdo. ¿Me puede ayudar a sacarnos la camisa? Vamos a hacerlo. Respire. Respire. Para realizar la auscultación pulmonar debemos tener en cuenta que el pulmón derecho se divide en 3 lóbulos, lo cual son superior, inferior y medio. Y el pulmón izquierdo se divide en superior e inferior. A continuación vamos a realizar este procedimiento por el tórax anterior. Para realizar un excelente examen físico, así como logramos el tórax anterior, tenemos que hacerlo con el posterior y con el lateral. Este examen físico es importante ya que mediante este examen podemos escuchar los latidos cardíacos y pulmonares y a ver si hay algún tipo de fallos en la salud del paciente.